Alright, um, chɛɣu ti teeg a ni Naawuni yi saɣi ka naa maa zaŋ ti nyɛviya paagi 25th October inside Pekona Gardens sinii pali Amuin Kain paɣa dede sinii n-nyɛli. 8 good years m-bala maa o bi yina ni movie o. So ŋɔ maa di pala ti valimi ʒi, ti kpuɣili mi kpaɣi ni ti zaasa ti kana Pekona nti nya sinii maa ti ni yɛn yihili shɛli. Di title nyɛla Mani. Din tooi nyɛ nyini bee ŋuna ma ti yi laɣim nangbanyini maa zuɣu mani a mi nyini bee mani shee a ti kamina ti nya. So support mi ya n sister maa. Di sani ka a mali ni a yɛli a paɣasariti maa. N ni kuli mali shɛli ni n yɛli ba, shɛba tooi yuri ka bɛ bɔhiri ma ni di yuuya ka bɛ nyɛ acting bee m bi lahi actira. Yes, n daa bi lahi actira but this time m pa yina ni yaa pam. And this time ti pa saɣimi ti, ti bi lahi ŋmaari viligiri bee camera biɛɣu. Ti ku gahinla story maa ka di yi di puuni ka zaŋ characters kam nyini ŋɔ ni mani ŋɔ ti ni bɔri so, ti zaaha ni bɔri so ka bɛ be film maa ni. A wumdi kom ŋɔ suli? Kom ŋɔ yɛn yɛn ni kpaŋ maŋ ka a ti kara wula ka a yɛn? Mɔnima. Buadena pa. Eh? Eh, buade. Kpaŋ maa maŋa, a bi yɛli. Bua, bua. Kpaŋ maa maŋa yɛn ka ŋun. Buadena ba shu. Oh, buadena ba shu. Buadena ba shu.